DZGB, ang programang Lakaw Maghiras sa Taon kan Jubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Jubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Maugmang hapon po sa gabos ng mga paraantabay. Welcome po digdi sa panibagong presentasyon kang programang Lakaw Maghiras, taoning Jubileo po. Asin kami po ang sa indong makakaibahan. Ini po si Jenny Balyaran with of course my partner Monsignor Crispin Bernarte. Maugmang hapon once Chris. Maugmang hapon sa imo partner Jen. Asin maugmang hapon sa gabos ng mga nagiinan sa tuya digdi sa satuyang programa. Opo, okay. So, ang sa tuyong mga parantabi, pwede mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. And of course, live man po kami sa satuyang Facebook page via DZGB News Online. Dakol na po once Chris ang nakasirip. Kaya po sa mga nakatutok mo niyan, pwede po nindo ibugtakan sa indong paghiras. Digdi po sa satuyang programa. Dahil ta babasahon mi po yan oro at sa ni Mons Chris. Okay, so, digdi po sa programang ini siring kang namamatean kung ngunyan basugon po ako Mons Chris. Nakifiesta po ako. Maray ka pa partner ha. Sa tuya gabos magpakabasog kita. Pero bako sana sa bako sana sa tula. Na material mo niyan, mababasog kita kan tataramo ninyo. Opo, yan nga ni po Mons Chris ang magayunon digdi sa tuyang programa kasi bako literal na basog sana ang sa tuyang mamamatean. Dahilan basog ning pano ning kaaraman, pano ning paglaom na iyo po ang satuyang mayor na tutukaran ngunya na pagkahapon na tema mga kaipuhan sa pusoanon na paglaom. Mons Chris, pag sinabing pusoanon, ano po 'yan? Ang pusoanon na paglaom kun na sambiton sa English, courageous hope. Ayun. Pakusa na itong ordinaryong naglalaom na kaya naglalaom ako na may mangyayaring magayon dyan na banggi sa buhay ko. So bako sana iya na siring na paghalap kung ano mangyari, kundi talagang minagibo kita ning effort, nag-effort kita tangani na kung ano yung piglalauman ta mangyari. Iyan ang inaapod ng courageous hope na ikaw kitang parte sa ginigibo niya tong paglaom bako sa nang mangyari kung mangyari. Yes, ayun. So parang nangangadyi kita, nagmamaut kita na lugod pa man ining pinaglalauman ta talagang umabot, talagang mangyari. Iyan ang courageous hope. Parang Mons Chris parang confident kita Mons Chris sa expectation ta na something happen na good things po sa satuya sa ibong ka mga nangyayaring kadipisilan. Yes, iyan ang tunay na paglaom na minsan garubagang imposible sa satuyang kakayahan. Tandaan niya to na ano man na minautang karahayan, gigibuhon iyan sa tuya kan mahal na Diyos. Tatabangan kita, kaya mangyayari. Nothing is impossible with God. Kaya kung kita naglalaom, tandaan niya to na igwa kitang maapudan na ining pinaglalaoman ta talagang mangyayari sa satuya. Dahil kita matakot, dahil kita mahadit, mangyayari ang partikan sa tuyang pagkabuhay, digdi sa kinaban, ang takot, ang hadit, ang anuman na mga insecurities. Alagad sa sarong tawong pusoano ng paglaom, minasarig kita. Iya na karahayan na ining sa kuyang minamawot, mangyayari tamay Diyos na nagbabantay, nagmamakulog, nagaataman sa kuya. Iyan ang courageous hope. So magayunon po Mons Chris palan ang gustong sabihon kang pusoanon. Pero garuda ko laon ang agyat sa toy ang Mons Chris kung paano ta po yan mautob, di ba? Ano po ang mga kaipuhan tang gibuhon para at least ma-realisan mangyari po ining pusoanon na paglaom sa satoyang buhay.
igwa kitang duwang bagay na dapat midbidon. An enot, kung ang kaipuhan sa pusoano na paglaom, iyon na handa kita na magsadol sa iba na maglaom asin maglingkod bilang mga tingraw ning liwanag sa panahon ning kadikluman. So, handa kita na mag-encourage man sa tuyang kapwa na maglaom sa mahal na Diyos. Ito ang pagsarig sa iya, tamang yayari, anuman na marayrahay na minamauta. So bako sana kitang garubagang independyente na basta ako maglaom, ariglado na iyan. Pero tandaan niya to, na kung ang piglalauman ta, ikakarahay niya to, ikakarahay ko, ikakarahay mo, ikakarahay nindo, ikakarahay niya to, gabos. So, ang satuyang kapwa, dapat satuya man na matabangan, na magsarig man, maglauman ning siring, taang gabos na iyan mangyayari. Ano man na hinahagad ta sa mahal na Diyos, kung iyan ikakarahay ta, ikakarahay kan sa tong komunidad, dayan isa sa yuma. Ibaga yan ang sabi sa Ebanghelyo mga tugang sa konteksto kang pagpangadyi. Halimbawa, ang sabi baga sa tuya ni Jesus, magtuktok asin kamo bubuksan. Okay, maghagad asin kamo tatawan. So dai kita sasayumaning mahal na Diyos kung kita naghahagad ning anuman na ikakarahay ta. So nasambit ko na inidigdi sa tuyang mga paghiras o pag-adal. Alagad, balikan ko. Ang sabi sa tuya ni Santiago, Saint James the Greater, duwa baga ang Santiago mga tugan, James the Greater, James the Lesser. Kasusaro, nagtao ko ning session sa grupo ki mga maestra kisarong eskwelahan. Nasambit iyan na hapot na kung ano ang gustong sabihon sa Biblia kaining the greater, the lesser. Ordinaryohon ini si James the Greater, James the Lesser. Iyan, so mga pagtaram ang kaitong panahon. Yan sa mga deskripsyong kampanahon. Sa tuyang kontemporaryong panon, ang gusto masangga na sabihon, si Santiagong Dakula, si Santiagong Sadit. Okay? So, the big James or the little James or small James. Okay. Ang sabi sa tuya ni Big James, Saint James the Greater, na duwa sa nadaang bagay ang rason kung nata dai sinisimbagan ning mahal na Diyos ang satuyang pangadyi, ang satuyang pamibi. Okay, natao So, po ano ito, duwang Mons. bagay naan? Okay, parang curious din ako eh. Kasi minsan, So, duwa sa... minsan baga Monskis pag may tigahagad kita, pagkasi sabi baga pag nangadji ngaya kita na udok sa buot, yaon si paglaom ta na talagang mangyayari. Pero minsan, the Monskis, di ba? Ano po si duwang rason kong na? Totoo. So, dahil kita masabi na contradiction niya na sa sinabi ni Kristo na magtuktok ka mo bubuksan, maghagad ka mo tatawan. Pero may mga okasyon na kita naghagad na dahil minaabot ang kasimbagan. Nata, ang sabi ni Saint James, an enot salaan sa tuyang pinagahagad. We are asking, we are praying for the wrong thing. Iyan ang enot na rason, sabi ni Santiago Apostol, ni Saint James the Greater. Praying or asking for the wrong thing. Kung salaan sa tuyang pinagahagad, di man iyan itatao ning mahal na Diyos sa tuya. Halimbawa, aninahagad na makakaraot sa tuya bilang sarong komunidad. Okay. Kung mangyari man aninahagad mong iyan, bako iyan hali sa mahal na Diyos. Iba kan ang pinaghalian. Arap na alian sa demonyo. Okay? Bakong ikakarahay kan sa tuyang buhay, bakong ikakarahay kan sa tuyang komunidad. Kaya iyan, enot, we are asking, we are praying for the wrong thing. Salaan sa tuyang hinahagad. Yes. Ang ikadua, sabi ni St. James, kung nata tada isinisimbagan ang satuya na hinahagad ang satong pamibi dahil ta kulang padaa ang satuyang pangadyi. So keep on praying, keep on asking. To kung tama iyan, kung marhay na iyan,
itatao ng ganyan sa tuya. Pero ang pagtao kaan sa tuya kan mahal na Diyos, not according to our own terms. Okay. Susog sa satuyang mga kondisyon o sa satuyang sukol, kundi susog sa sayang kadunungan. God knows best kung noarin niya itatao ang biyaya o ang balaog na hinahagad niya to sa iya. Siya ang nakakaaram kayang kambes. Kaya minsan anutang sibot, minsan anutang pirit, agaro bagang dai pa minaabot. Ngunyan taod-taod, ngunyan nagaro lingaw-lingaw na ako kang pigahagad ko, yauna ung ninabot. Dahil tayo yan ang right time. God knows best kung noarin iniitao. Garabaga anong po Mons Chris, yung minsan kaya kapag grabe si expectation tabaga na-frustrate kita po Mons. Ini palan dahil sa minsan sa asin kulang. Pero paano ta po Mons Chris mawiway na kulang pa so pangadya ita Mons Chris. Paano ta po paano ito marirealisar kan sarong tawong kulang pa po? Alimbawa, pigpapangadya ita na magkaigwa kita ning katuninungan sa satuyang lugar. Ang sagkod mo niyan, daita pa nakuko ang katuninungan na keep on praying. Dahil tadayan isa sa iyo masatuya ni Diyos ta para sa karahayan tayan. Okay? So, kung kita gabos, nagkakasarabay iyan hagad ta, asin ang pagpangadyi iba ko sana ang pagbukas kan nguso, ang pagpangadyi iyo ang pagibo, kan ikakarahay niya to, tanganing sunodon ang kabutan kan Diyos, de iyan isa sa iyo masato. Mangyayari iyan susug sa iyang panahon. So, tandaan niya to na igwang duwang klaseng panahon. There are two kinds of time na iba ang panahon tang tao uli na lang sa panahon ng mahal na Diyos. Ang panahon tabaga, inaapod iyan na Kronos. Iyo, Kronos. Kaya baga sa English, baga igwa kitang mga term na ngaya, chronology, so pasurunod-sunod. Okay, sa Greek Kronos, iyan ang oras niya to na tao. Nangunyan alas 2, pagkatapos alas 3, pagkatapos alas 4, etc., etc. Iyon ang inapuntang Kronos. Ang oras o ang panahon kan mahal na Diyos, inaapon na Kairos, divinely appointed time, na deiyan nasususog sa satuyang sukol, sa satuyang kabutan o kaisipan. Halimbawa, kasuaring kita namundag, kasuaring kita ilinuwas digdi sa kinaban. Iyan ang inaapod na Kairos. Bako tama iyang kabutan. Okay. Noaring kita mahali digdi sa kinaban, otro Kairos iyan mga tugan. Data aram yan. Dahil kita pwedeng makabuot kaan sa mahal na Diyos. Gusto ko magadan ako sa February 14. Okay, tamagayon na yan, aldaw yan, aldaw ning mga puso. Dai an nakaisi sa nakan an mahal na Dios kung noarin niya kukuahon an sinubli antang buhay digdi sa ibabaw nin daga. Siring kang birthday ta. Data mang ginusto yan na mamundag kita sa siring na aldaw. Mas magayon niya kung namundag ako December 25. Maugmahon ang gabos. Paano namundag ka December 26? So, date ayang pwedeng idikta. So, doon ang oras kan Diyos, the divinely appointed time na inaapod tang Kairos. Oras ning tao, inaapod niya to na Kronos. Siring kanrilo, iyon ang Kronos. Okay? Kaya, anuman na pinaglalauman ta, anuman na minamawutang mangyari sa tuya, karahayan na sa tuyang pinagmamabot, mangyayari iyan sa panahon na itinalaan ng Diyos, mangyayari iyan sa Kairos na inaapod. So, iyan ang enot na kaipuhan sa pusoano na paglaom na kita nagsasadol sa kapwa na siring sa tuya, umakisumaro sa tuya na dayaday na mauton itong karahayan na sa tuyang kaipuhan, buot ang mangyayari sa satuyang buhay. Ayun. Kaya palan po, Mons Chris,
dai pa nag-abot so agum ko Mons Krista garo kulang pa Mons Krista ang sa kuyang Yan. Pangadyan mo kitudo ta mangyayari ang daing tapos Grabe. this permi mo man kami pagpagirumdum mo na ipagpangadyi ka Ayun. ta ang power of intercession kan sarong pangadyi makusugod. So remember na kita gabos pipag pahagad ning mahal na Diyos sa iya Okay. kang anuman na maabot niya tong karahayan. Ang paghagad mo iya na personal, natatabangan ka kan anumang kampamibi kan sa imong kapwa. Kaya itong inaapod tang intercession Ayun. sa sa misa baga igwa May mga kitang intercession. intercessory prayer for example. Itong prayers of the faithful na inaapod, makusugon iya na power of intercession. Ayun. So dahil kita nagpupundo. Ngunyan very very actual na pangyayari. Grabe so so kahaditan ta, grabe so inagihan ta naman nakahurasaan dahil kan pagputok ang gera Iyo po. between Israel and Iran. So takot kita gabos tatibadi iyo na ngaya ini ang World War III. Asin gunya na nga pudan sa tuyang inang simbahan. Sarabay kitang pangaji sa nang pangaji. Igwaki grupo na nagsasadol ki continuous prayer. So never ending prayer para sa peace digdikan duwang nasyon na ini para sa peace kang bilog na kinaban. Ilingon mo nagluluya ang tension kang Tama. kang gera May sa ceasefire na tulos Mons Krista. Yan. Nagkapiragal So, daw pa sana. Yan. Kaya di ito pag-ignora ron mga tugang. Bako ining trabaho ning tao. Dahil anduwang leader sa gungunyan, grabe ang kaanggutan sa lambang saro. So, alagad, ilingon mo nagkulang na, nagluya. So, tensyon, may ceasefire na gabos. Trabaho ini ning mahal na Diyos na dahilan ta, kita gabos naghahagad ning tabang sa iya. So, ang gabos na ikakarahin niya to, ikakarahay kan sa tuyang banwaan. Sabi ko, inuulit ko, uulit-uliton ko. Day yan, isa sa iyo maning mahal na Diyos sa tuya. Very clear ining pagbaba kan tension, kan duwang warring countries, digdi sa satuyang kinaban. Dahil sa trabaho kam pamibi, trabaho kam pangaji. Yes po, kaya po pala Mons Chris kang nagbutwa itong impormasyon na naglalala so tensyon. Tulos bagang nagpaluwas ni mensahe ang diocese na ipangadji ita ang nangyayari na magbawasan na and magluyan na ining tensyon na nangyayari sa Medio Oriente. Grabe po bagang Mons Chris so epekto man na nangyayari sa petrolyo, naglangkaw so sa presyo. And so iba pa po na may kin-around naman affected kita. Pero these past few days, Mons Chris, may mga nangyayaring negosasyon between duman sa mga sa Iran, sa US, nagigibos sindaling mga paagi para mabawasan or mapundo na talaga sa tension, Mons Chris. And nangyayari yan through prayers po pala. Yes. Kaya maglaom kita. Yaong baga kita, ang tema ta paglaom courageous hopati, pusuano na paglaom. So, adanay kitang maglaom na ang katuninungan mangyayari kung ini sa tuyang mamabuton. Yes. Ang simbahan baga, lalong-lalo na tinawan inining doon kan tuminalikod pa sa ng Santo Papa pigpara ulit-ulit bako sa na ining ideya ni Papa Francisco iyon ang katukdo ang kansimbahan alagad pinagpara ulit-ulit ini ni Papa Francisco sa palain-lain niyang mga surat, mga apostolic letters, encyclical na ang gera bakong solusyon sa anuman na problema sa banwaan. Alagad, kitang mga tao, lalong-lalo itong mga leader, mga makapangyarihan na nasyon, naguhuna na iyo ini ang solusyon sa anuman nindang problema, iyo ang solusyon tangani, mas lalo sindang sumikat, mas lalo na umasenso. Alagad, kabaliktaran ang katotohanan. Kaya,
tinatawaning doon kan inang simbahan, tinatawaning doon kan tuminalikod na Santo Papa na anggera bakong solusyon. Asin magayunon, tam sa tuyang presenteng Santo Papa, si Papa Leon ika-14, iyo mismo ang nangapudan sa tuya na sarabay kitang magpangadyi, daing untok na magpangadyi, tangani maibalik ang katuninungan digdi sa mga lugar na sigian iriwal. Kaya padagos ang paglaunta. And magayunan po ito, Mons Chris, na mention mo kanina na so iba nag-iisip na, and realidad po talaga, Mons Chris, kasi may mga nadangog din ako kang nagbuto as attention, alam baka ngaya ini na ngaya ang sunod na World War. So pero sa hiling mo, Mons Chris, ang arog ka itong kaisipan, nakakatabang ba siya sa iba or nagkikrear lang ito ning hadit pa sa iba imbis magpangadji, di ba? Yan, tama ka dyan, partner. So, sugar bag kita nagpipredict na ining iwal na ini, iyo na ini ang ang pupo ng kan World War III. Garo bagay lugod na nagiinot pa kita. Aram ta na marawt ining nangyayari. Kaya ang satuyang simbag dyan, our response, iyo na hagadon at intervention kan mahal na Diyos na inisugpuon. Tas sa satuyang makatawong kaisipan, garubagang dai na ining control, dai na inining ning paagi, diretso na ini. Alagad may mahal na Diyos na perming mabalik sa tuya kan marhay na kamugtakan kun ini sa tuya na pagmabuton, paglauman kang gabos. Kaya nangyayari. So, dahil niya ito paglingawan, saro pang magayuno na nangyayari sa satuya mismong lugar, in our own common turf, na kung hilingon mo, kaito bagang panahon, partner, na perming makusugon ang mga bagyo digdi sa tuya. Iyo po. Regular kitang nagpapangadyi kan Oratio Imperata. Minsan sumaing ka, minsan nga digdi sa satuyang istasyon, daing tapos na nagpapangadyi kan Oratio Imperata. Iyon ang sabi kan Diyos, sabi sa tuon ni Jesus na kagurangnan, pray without ceasing. Daing kitang pundong nagpapangadyi, ilinga, yaong baga ang tabang sa tuya. O kita mismo makataram. So sa kuya sa nang pagirumdom, the last strongest typhoon na sa tuyang namati ang digdi sa tuyang lugar was Typhoon Riming. Iyo po, grabe. After Typhoon Riming, dai namang kimakusugon na bagyo. And hopefully, sa tuyang daing tapos na pagpangadyi, paglaom kan herak nin Diyos, dai na kita pag-abutan ka ining mga major na ining calamity. Although, natural iyan. Alagad, so damage, iyo iyan ang makamurumundo. Nalugod pa man dai na mangyari sa tuya. Dahil ta kita daing tapos na naglalaom kan tabang ning mahal na Diyos sa pagikan sa tuyang pagpangadyi. Okay, so iyo po, Mons Chris, lalo na ngunya na panahon na po baganing tag-uran, ini naman si mga masunod na bulan, ini naman daw po, Mons Chris, si typhoon season, di ba? Kaya naman, padagos na din ang preparations bako sa kang gobyerno, kundi even ang simbahan, kasi igwa din po baga, Mons Chris, ang social action, social concern, igbabaga ning mga programa para sa disaster. So, ini talaga si panahon, talagang nahihiling ta talaga. And dai mawaaran ning paglaom, na diin na po talaga ito, Mons Chris, maulit pa na makusog na bagyo arog ito kay Riming. And mangyayari iyan sa pagpadagos na pagpangadyi nga ni po. Sabi nga po mga tugang ni Mons Chris. Okay? Mons, mahanap buhay mo na kita? Okay. Sige. Po, hello muna kay Maria Cecil Bartolome and si Rodeline Divina Flor Apun and si Madam Margaret. Asin sa iba pa, ang mga reaksyon po sa samuyang pagbabalik, oras, alas 2:33. An oras hatod sa Indokang sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat hotdog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, nasa ikaduwang kabtang na po kita kang sa tuyang programang Lakaw Maghiras. As in, manggiraray si Jan Balyaran with Monsignor Crispin Bernarte. Mons pabati ida po si Reverend Father Nomer Balmaceda, nakaantabay. Thank you so much po, Padre. Oh, thank you so much, Father Nomer. Opo. And si Manny Barrios Mabilin, Jack Renz Agravante, and si Rodilin. Sain po kamo? Kamusta po kamo mga tugang? And pabati man da ang mga taga-barangay Bitaino po, Chris, digdi sa Ligas. Hello, mga taga-Bitano. Okay, sige. Sabi digdi ni 844, digdi po ako, ma'am, dyan. Dati akong parishioner ni Mons Chris sa Tahoe Road. Very powerful po ang intercession. Permi ako nagpapamisa. Very good, very good. So, iyan ang ganda ita masasayumahan ang intervention kan mga hinahagan dan taning tabang, mga santos, mga banal ni Diyos, tangani natabangan kita kang anuman na karahaya na minamautas sa tuyang buhay. Okay, may hapot po digdi Mons, effective man ba kung sa kabisihan, sige na sana ang pamisa, Thanksgiving, diin na po nakakasimba po Mons? Okay, magayunon tabi ang hapot na iyan. Okay, sabi sa simpleng tataramon sa Ingles, God helps those who help themselves. Okay, so importantihon, mahalaga ang pagpamisa. Alagad, daiman ini nangangahulugan na susatuyang personal na obligasyon abandonaron ta na. Na dai na ako masimba total nagpamisa naman ako. Bako tabi ining tama.
bako sa nang iyan, igwa pa naghuho na ang iba, So, imbis ngay magsimba, dahil na nagsimba, nagpagkot na ngay ako, nagsulo na akong kandila. Okay? So, bako tabi ini mga substitute, ang obligasyon tang personal na sa tuyang ipahayag, selebraron ang sa tuyang pagtubod, dahil iyan hinahali sa tuya. As in, bakong tama iyan. Actually, bako man iyan totoo na dahil busy hunong kita dahil na kitang panahon magsimba. There is no truth to it. Na-busy. Okay? So, bato-bato sa langit ha. So, tamaan. Huyang kwan. Bako man tabi ining totoo. Dahil gabos kita may panahon na magsamba sa mahal na Diyos kung gugustuhon ta. Minsan gura no kita kasibot, digdi sa ibabaw nindaga. In fact, ang sabi sa tuya ni San Agustin, the busier we are, the more time we have for prayer. Ang gustong sabihin ko, subakong bisi-bisihan ha. So tunay talagang busy. So tunay talagang sibot, seryoso ang trabaho. Pero may kang maapod mo na sa mahal na Diyos. Iyon ang realidad kang buhay. Kung talaga kitang seryoso sa buhay, talaga kitang sibot, talaga kitang naghihinguha, maaapod ng gad kita sa mahal na Diyos, na siya sanan sa tuyang sinasarigan. Kaya, permi kitang may panahon sa sa mahal na Diyos, kung gugustuhon ta. Alagad kung kita nagiging makasadiri, lilingawan taan sa tuyang obligasyon manungod sa pagtubod, gagamiton tang excuse iyan. Gulpihong kita ka mga ehemplo, mga tugang. Halimbawa, pagsimba do Domingo as in fiesta, obligasyon ta iyan. Tayo yan ang katungdanta bilang partikan simbahan, bilang disipulo ni Kristong kagurangnan. So, keep holy the Sabbath day. Iyo bagayan ang tugon ng mahal na Diyos. Keep holy the Sabbath day. Pakabanalon mo ang aldaw ning Sabat. An aldaw ning Sabat, mga tugang, bakong Sabado, taan iba paghuna, Saturday. No. An aldaw ning Sabat, aldaw ning kagurangnan, aldaw na dapat ipaglihi, iyon ang Sabat day. Ang lambang relihiyon, may Sabat day. Ang mga Muslim, ang Sabat day, aldaw na Biyernes. Ang mga Hudiyo, ang Sabat day, aldaw na Sabado. Kitang mga Kristiyano, ang Sabat day, aldaw na Domingo. Iyon ang aldaw na si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan, asin iyon ang sentro kan sa tung pagtubod, kaya ginibuta na ang Sabbath day kan Kristiyano aldaw na Domingo. So ang tugon, keep holy the Sabbath day. So sa tung Kristiyano, keep holy the Sunday. Kaya kaipuhanta magsimba kung Domingo. Pirama sa ng oras, bako mambilog na Domingo, bako man kitang 24 hours sa simbahan. Pira sa ng oras para sa akong oras or a little more. Iyo man sa ang kaipuhan sa to. Kaya nata daw ta, iimot na pa iyan sa mahal na Diyos, andikiton na panahon. Kung matarap kitang dahin na kitang oras talaga, pagka makasadiri iyan. No? Because tandaan ta, in reality, may oras kita mag-shopping. May oras kita magpa-mall. May oras kita mag-sine. May oras kita sa computer. May oras kita sa cellphone. Tata daw ta itong dikito na itong panahon, di kitang oras. It can be a temptation from the devil. Sugutan sa tuya, kan demonyo. Na sasabihin na bisihon ka. Alagad, iyan sabing bisi-bisihan man sana, bako man tunay na sibot. Kaya kung pinapagirumdum kita, so sa tuyang paglaom, na iyon sa tuyang pinakatemang ngunyan, sa tuya man nagirumdumon ang sa tuyang obligasyon. Tangani na mangyari itong God helps those who help themselves. Gusto ta mangyari ini, igwa man kitang obligasyon, tangani na itao sa tuya ning mahal na Diyos an sa tuyang kamautan. Opo. Sabi nga, Mons, kung gusto may paraan, di ba? Yan. Magigibuhan po ning paagi. Okay, sabi digdi Mons kang reaction ta. Totoo po ang sinasabi ni Mons Chris. Sabi niya kasubago bato-bato sa langit, natamaan po ako, Mons. Yan. Kaya hanapan tagi panahon talagang ano man sa yan. Mga
selfish reasons and defense ang mga pigsasabi tapagya. Talagang may oras kita. Solamente dahil makakasimba itong may kamatian. As in, dahil man obligado. Tandaan niya to mga tugang, dahil kita magkakasala kung dahil kita nagsimba dahil kita may kamatian o kita may helang. So dahil yan pagsabiho na failure. Dahil man minaobligar ang Diyos sa tuya kung dahil niya to kaya ang anuman na bagay na pinapagibo niya. Kaya iyo sana yan an excuse ta. Kung matarang kita dahil ako makasimbatang niya na Domingo gulpion ang labahan ko. Ako daw sa pigibo tapo na Lunes kan Sabado tade kita nakalaban. Iyo yan ang gagamiton tang rason dahil kita makasimba. So iyo yan ang mga sugot sa tuya kan demonyo. Opo. Ang iba po baga Mons Chris may mga helang ang nagiging alternatibo ninda iyo po itong live streaming ka mga parokya. So duman sinda nag-follow. Okay lang ito Mons Chris. Yeah, okay ito para sa inda. Sa mga inaapuntang homebound, okay na ang homebound so dai ka nakakahali sa harong because of sickness, because of kung anong deficiency, kung anong mga kaulangan kabyadian, because of AIDS, bako itong AIDS na hilang suidad na gurang ka na maluya na. The homebound iyang gabos. Kung kita mga homebound, iyan, valido yan sa tuya. Dahil kita obligado magpasimbahan. Pero kung kita in good condition, healthy kita, nakaluwas ka sa harong araw daw, and then dahil ka magsimba kung Domingo, talaga iyan, pag-abandonar takan sa tuyang pagtubod, kaya bako iyan na maraot iyan. Okay. May reaction pa po kita Mons Chris sa BDD. Ang paglaom po para sa kuya iyo po ang strength and endurance sa ibong kang kadifisilan pirming may paglaom da po Mons Chris. And madali po magtaram na may paglaom pero what if po warang nahanap na support sa family? Okay. So first part kang kan sinabi sa tuya, perfect. Talagang iyo yan ang paglaom. Ngunyan, ang ikaduwa, kahaputan na, what if kung daing nakuko ang support sa pamilya. Pray for your family. Nalugod pa man, mamuklat man sa katotoohan. So, dahil kita dapat madaog kang mga negative reactions o mga negatibong panhiling kan sa tuyang kapalibutan. Iyan ang sarukan mga sugot. Okay, kita naglalaom pero may makontra sa tuya at tubod-tubod mo ngayakaan. Iyo baga iyan ang sarong pagbalo kang paglaom. Na ang tunay na may paglaom na tao, ang may pusoano na paglaom, iyan linalampasan ang gabos na iyan. Taigwan ang gadki mga pagbalo, igwang mga challenges and tests. Alagad kung kita naglalaom, minsan kita takot, minsan kita may kahaditan, sige sana. Dahil naglalaom kita na ang Diyos, dahil kita papabayaan. Iyan ang courageous hope. Na dahil kita maatras, minsan nga ni ang sarong bagay, garubagang seemingly impossible, in the human way, alagad, yaong kita nagsasarig sa mahal na Diyos na ini maabot sa kuya, ini mangyayari sa kuya dahil nagtutubod ako sa iya. So, nothing is impossible with God. Ayun. Okay. So, Mons Chris, ko sa bago na itao mo pong saro sa mga kaipuhan sa puso na paglaom, iyo po itong maghanda dapat kita na magsadol sa iba, asin maglingkod. Importante din ba Mons Chris na dapat igwa kita ning kusog ning buot? Iyan ang ikaduwang elemento, partner, kan mga kaipuhan sa pusoano na paglaom. Na igwa kita ning kusog ning buot, asin handang maglingkod sa tao ning mga pag-alangan. Na parte na kung kasubago na kung igwa kitang mga nahiling na
kinakatakutan alagad sa tuyang hinahampang dahil ta kita naglalaom na mangyayari yan dahil kita mapadaog sa anuman niya tong kaluyahan o pagkatakot na daimaning babasihan. Ngunyan, ansaro naman na elemento yan na handa man kita na maghiraskan anuman na yaon sa tuya na dai nag-aalangan tanganing makatabang sa tuyang tugang. Iyon ang sarong tawong may paglaom. Halimbawa, may kapwa ako na yaon, nahihiling ko sa kuyang gilid, may pang-ipong siring, as in igwa ako ning pwedeng ihiras. Di ako maduwa-duwa na hirasan siya. Okay. Di ako matakot na maubusan ako. Di ako matatakot na tibahad ako na anday, tibahad ako na magadan sa aga. Opo. So, an may paglaom dai, dai kan mga siring na mga kaisipan na garubagaso magayuno na istorya sa Ebanghelyo about the widow's mite na sarong aldaw si Jesus naglaog sa templo kay ribanan ng mga disipulos as sinahiling niya itong mga tawong naglilimos duman sa kahon sa laog kan templo na sa mga mayaman nagrilimos dakulang piglimos alagad may luminaob na sarong biyuda asin itinao niya ang pinakahuri niyang 2 sentimo. Ilinimos niya duman sa templo. Ang sabi ni Jesus, inapudan niya ang sa iyang mga disipulo, digding niya sa gabos na nagrilimos sa templo, ang pinakadakol na ilinimos itong biyudang ito. She gave her last 2 coins. Kung iisipon ta ang kantidad, nga ni garong halaga ito sa sa mga may kwarta, daing halaga ito. Alagad sabi ni Jesus, siyaan may pinakadakol na linimos inambag sa templo. Nata, she gave from her nothingness, she gave from her poverty. Na so kahuri-huri niyang 2 sentimo sa iyang ilinimos sa mahal na Diyos. So ito ngayong mga iba, ang piglimos so sobra. So dahil nakaipuhan. Siguro magkakato na susinsilyo sa bulsa, itinarao na sana. Total nga, kung man ang papel digdi. Kaya so mga sinsilyo, ihinurulog na sana duman. So, dahil man itong kahulugan. So, you gave without feeling what you have given. Sabi baga sa tuya ni Santo Nangunyan, dating Papa Juan Pablo II, Nangunyan Saint John Paul II. Asin siring man, inisinambit man ning Santa Nangunyang, kanya saro pa sana siyang madre dyan sa India, ni Saint Teresa of Calcutta. Give until it hurts. Iyo da yan ang tunay na pagtao. So namamatian ta. So, we feel the pinch kan sa tuyang paglimos. So, iyo yan. Itong babaying ito, itong biyudang itong naglimos kanhuri niyang 2 sentimos, siguradong namatian niya sa iyang pagtao, but she was willing na magtao. So, dahil siya nag-alangan na pag katao ko kaini taiyanan huri kong sentabo magagada na ako. Dahil ka nag-isip. Minsan dahil na dyan nasambit sa Santo Ebanghelyo kung ano nangyari pagkatapos kayan. Nakasiguro ako na ang babaying ito mas gulpi ang inako gikan sa kagurangnan. God is never outdone in generosity. Dahil ta nadadaog sa karahayan ang mahal na Diyos. Kung kita minalimos ning siring, mas doble pa ang inaako ta. Kaya ang biyudang ito, dai ito nawa rang kikwarta sa sakuya sa nang paghurup-hurup. Dahil taan mahal na Diyos, dai siya papabayaan. Si Jesus mismo ang nakahiling sa iya. Asin si Jesus mismo ang nagtino. Itong biyudang ito yung pinakadakol na ilinimos. So, amor con amor se paga, sabi sa Kastila. Love is paid with love. Kaya ang pagkamot ng mahal na Diyos, ibinayad duman sa babaeng ito. Kaya mas gulpi pa ang na-receive ka ito. Okay. Kaya iyan ang ikaduwang elemento na kaipuhan sa pusoano na paglao. Na dahil kita mag-alangan, dahil kita magduwa-duwa, na maghiras ka niyaon sa to, na magtao kang pwede niya itong itao. Taiyan
ibabalik iyan sa tuya. Opo. Dahil kita ning rason na magmaimot dahil ta ang gabos niya itong pagsadiri gikan man sa nasa kagurangnan. Kaya kung minsan nagkitang very selfish, nagkitang very self-centered, kaya kita nagiging maimot na ang paguna ta nakagulpi na ako kaini sa kuya ining pinaghirapan, sa kuya ining katibayan. Dahil ta ako matibay kaya ako nagkaigwa kang gabos na ini. Kaya ngunyan ako sanaan mapakinabang. Dahil kita ka nakaugmahan. Ang kaugmahan baga yaon sa paghiras, yaon sa pagtao. Kaya kung kita mina butas ka iyan, mas gulpian sa tong fulfillment. Kaya mas lalo na mararom ang paglaom ta sa mahal na Diyos kung kita bukas ang puso na maghiras, magtao kang anuman yatong kaya. Dahil ta daimang kita inuobligar magtao kang kulang sa to, kanday sa tuya. Okay, we cannot give what we don't have. Ang sa tuya sa ning itinataw suyaon sa tuya. Kaya anuman ang yaon dyan na gusto tang itao, dahil kita magduwa-duwa na maghiras. Of course, araman niya to kung ano ang pangangaipokan sa tuyang kapwa. Yes. Na ang sa tuyang pagtao, susong sa pangangaipokan tugan. Ayun. Bakong susong sa tuyang kapritso o sa tuya sa ng limitadong sukol sa buhay. Di dapat ning agenda po, Mons Chris, na naglalaom ning balik pag tuminabang, di ba? Dahil kita kan agendang iyan na matabang ako babalsan ako. Opo. God in His own generosity mabalos sa tuya. Bako ta matao kita tababalsan ako. Bako iyan ang motibo. Matao ako namumuot ako. So we give out of love. As in ang pagtaong iyan siguradong babalsan. Dahil kita mahihiling na empty-handed dahil ta kita naghiras. Yes. So sa tuyang paghiras, pirmi nanggad may ibabalos ang Diyos. Tama. Alagad sabi ko, bako kita minahiras tanganing balsan. Kundi sa pagkamo ta minahiras, ang pagkamot na ang babalsaning mahal na Diyos sa gulpi pang paagi. Yes, magyunon po itong Mons Chris na ehemplo mo, as in istorya mo sa satuya ngayon na pagkahapon. Kasi for sure, in reality, dakol po ang nakaka-experiensya na naghahanap buhay, naghahanap kang para sa sadiri. Kung diit man sana, minsan natatakot talaga maghiras kasi tibaad, waraan ng matada. Pero dapat pala, kusog ning buot sana, sige sana, ta si Lord na ang bahala. Diba? Yan. Yes. Okay? Go ahead po, Mons. May magayunong pang istorya. Parehong byuda. Okay. Itong istorya ko kasubago istorya kay byuda na nahiling mismo ni Kristong kagurangnan sa paglimos niya duman sa lawag kang templo. Sa daan natipa naman, itong byuda na taga Sarepta. Yaon sa panahon ng tagutom. Dahil na huyang kan year of famine. Dahil naguuran sa lugar na ito, dahil ng produkto, pagkatapos yaon na sinda sa pagtios dahil ng kinakakan. Ang biyudang ini, nagkukuaning mga kahoy-kahoy igatong tanganing sa iya daang lulutuon itong hurinyang arena asin itong tadang lana tapakakauninda maghalat na sa nasindang mag-ina na magadan. So it would be their last supper. Asin uminabot ang propeta sa iya. Naghagad ning kakanon. Siya very open subyuda. Ngaya I'm sorry, dahil ka matawan, taanyaon ko sarong gugum na sa ng arena. Nagkuk akong niyang kikahoy na panggatong ta, lulutuong ko tanganing mamanggi kaming mag-ina. Mahalat na kami kan sa mong kagadanan pagkatapos. Sabi sa iya kang propeta, sunda sa nangaya, ang sa kuyang tataramon, taan sa imong lalagan, dai mawawa raning arena, asin an sa imong lana, dai mahuhubas. Suminunod hindi po mo at biyuda. Okay. Asin, guminibo, tinawang kipagkakan ang propeta, sindang mag-ina magkakan, totoo, sagkod na uminabot na naman sa panahon na nag-urana, nagkaigwa ng mga produkto, dahil inawa rang kilana, dahil inawa rang kiarina, itong biyudang ito. Kaya God is never outdone in generosity.
So grabe may mga arog pa lang talaga kaayan po Mons Chris na istorya na talagang makaka-inspirar sa satuya gabos na daimaw araning paglaom sa ibong kang mga posible o mga kadipisila na na-experiensyan ta sa buhay. Okay. Mons, Kaya madali partner, di ka nagad mawarang di paglaom. Opo, Mons Chris. Thank you so much. Bastang yaong ka, Mons. Yeah. Diba? Wait lang. Igo po sarong reaction nigdi bago kay ta Mons magpaaram. Okay. Sige. Sabi nigdi, pag sinabi po Ate Jen na may paglaom, kasabay din ba dyan ang pagkamuot na dapat consistent man ang satuyang actions? Correct. Tamang-tama. Ang naglalaom may pagkamuot. Okay. Dahil ang paglaom, saruining ekspresyoning pagtubod. Asin ang pagtubod, minasubol sa tuya sa pagkamuot. Kaya tamon iya na naglalaom kita sa mahal na Diyos dahil namumuot kita sa iya. Kung di kita namumuot sa iya, ano paglauman takan matarong, ano labot ko ka iya? Tama, opo. Agad na may pagkamot kita sa iya, naglalaom kita. Siring sa pagkamot sa magurang. Namuot ta sa magurang ta. Saro akong aki, namuotan ko ang sa kuyang ina. Naglalaom ako na si mama, tatawan ako ning marayrahay na mga bagay. Yes. Okay. So, Mons, day na po kita ng oras. Hello muna. Oras na naman partner, ha? Opo. Si Maria Cecilia Bartolome and si G.B. Rodriguez and si Rukni Tab. Okay. Day na da ako Mons mag-agum tamahalon ang baga. Sabi kayong reaction ta. Maglaong ka, magbarato. Mabarat. 20 pesos iyan, Jen. Kaya, Opo. Si Elma Armenta Espejo. Naku, mag-iribahan naman po kita sa masunod na Biyernes. Mons, ano po ang sa imong mensahe sa tuyong mga paraan tabay? Go ahead po. So, siring sa sarong oras tang pinaghirarasan, ang sa kuyang mensahe na, yaon kitang unyan, nagaagi ning palain-lain ng mga kadipisilan. Yaon an gabat kan ekonomiya, yaon an katuninungan na problema sa katuninungan dahil kan mga gera. Hindi ka boss mga pagbalo sa tuya. Dahil kita mawaraning paglaom. Keep on praying. Iyan ang kasimbagan sa satuyang mga kahaditan sa ngunya na buhay. Mapano kita ning paglaom. Good afternoon. Okay, sige. Okay. Thank you so much po Mons Chris sa satuyang paghiras ngunya na aldaw. Siguro data paglingawan may nagtatak sa isip ko, give out of love o ngunya na pagkaaldaw. Thank you so much po Okay, so nakaibata po sa lado technical si Kuya Jun si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Martinez. Abangan po giraray nindo ang programang Lakaw Maghiras sa masunod na Biyernes. Hulyo 11 po, alas 2 sagkod alas 3 ni pagkahapon. Digdi lamang po yan sa DCGB. Pahabol man si Heart Dean Dulpina Belleza. Thank you so much po. Ini po si Johnny Matthew Balyaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot, ninda kulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan giraray sa masunod na Biyernes at sa rupang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdi sa DZGB. Always number 1. Always at your service.